Om Swastiastu. Suksma. Petang niki, duén, gantung titiang pragina bapak-bapak. Panjak Ida Betara makasami riki ring Lebak Taman Sari. Nyanggra minakadi puja aling Ida Betara niki miturut. Panjak Ida Betara. Ngaturang suksma ring Ida Betara. Dumadak dumadik iragane sareng sami kapica, walau berani Ida Betara, mangda lampah rahayu. Taler mangda sembah, oh, sane. Liang paidepan dewek titiang kalamun jani. Ngayah riki ring jagat Ayodya Pura. Dewa Ratu sakadi liang manah. Sugra tabik pekulun. Ngiring kadi linggih Ida Betara Sang Rama Dewa. Ngamong jagat riki ring Ayodya Pura Dewa Ratu. Sida rahayu mamargi antar. Samian pajak-pajak idane pakedek-pakedek. Buat pakim-kim idane kalamun jani dari jalan titiang. Diantukan jagat mangkin sampun muasta. Aman. Ngiang napi wastane yuda riki ring jagat sampun aman, sane mangkin Ida mapitempem jagi nglarang upakara dewa lagina. Titiang kadi parekan Ida Betara kautus mangkin. Jagi niki ngrereh ulam suci ring tengah wana. Ngiring taler sugra tapi pepulun Ida Sang Hyang Parwati. Dumugi yen sida napi sane kapian, titiang kadi ngiring-ngiring Ida Betara mangda kayuwakti kadi pangabdi Ida Betara Sang Rama Dewa, taler panjak Ida Betara makasami. Nah, nah, kemudian dewek kadi kedidian memel ini. Aduh, kowe dewek ngelah nyama ane madan Jero Ketut. Jero Wayan, jeng makayun bangun tiang niki. Jero Wayan sebut bos, nah, sebut kenal, bangun cuma ada itu, terus Jero Wayan. Oh, jani, Jero Wayan nundun tiang kauk-kauk di bajingan, wenten napi niki? Nah, Bang Bambang, Bang Bambang, ragan jerone. Oh, dan inggih sayaga di sampun tanjak tengah Sang Surya ne. Bang Ando nyén ajak Jero Wayan matimbang rasa ini di Jawa. Inggih, inggih, Jero Wayan, mangkin, mangkin tiang niki makamkam, siapa di bajingan? Ada surat perintah né pang Jero Putra tuni. Dang kal nyawa, Jero. Wayan! Lautang, lautang. Jani lantur macegep ya, Jero Wayan. Lantur, lantur. Pangako masih lakon di kolam makan, lakon motor layar. Inggih, Mas Dewa. Yéning wénten pipis papat. Ora bantu. Mungkin masih Jero Wayan nih, Mas. Dua sepa apa ngiling? Yéning raga ngelah sekaya papat, aku. Wayan! Adi ramé ya? Nak butuh waktu itu ramé, nak. Keras-keras lah munyi apa sih tinggal, eh? Dan malu, kebalik malu, padahal bukan materi nanya, masuk ke rumah. Awak sing gedé. Lantur, lantur, ya, lantur, ah. Lanturan, lanturan, Jero. Yéning lah pipis adasa. Yéning lah raga pipis adasa. Alima sapa di bumbung. Kena kocap tepel pupuk. Makalo apa atosan. Apa atos? Apa atos? Lihat kecere. Nah, jatuh dapat. Ada orang. Goyang. Ya. Ngos-ngosan jatuh. Itu semua dia menunggu. Nah, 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 nah. Pantian tata suning sané mangkin. Jero Wayan kauk-kauk di pancingan, nah, ada apa? Nah, nah, main-main, maaf sih, dagang Jero Ketut malu ini. Ada apa nih, yén apa nih? Arep joget nganggo-nganggo. Artiné, Jero Ketut nawang situasi kajang-kajang, pedamnya kajang-kajang. Pemanah. Memang Jero Wayan nu mampu, nah. Nah, yén ada, yén udah, Jero Ketut. Berarti nu ajak pipis sanja, telun, puan, totonan, baru tuh. Ada kento. Ama kadi-kadi teguk ada nu bodi cara gitar Spanyol, ada bodiné cara simpanse ada. Sing ngene, Jero Ketut ngene. Ada mendang Jero Wayan kene tu nu mengkejut-kejut. Itu pura-pura aja nih Jero Wayan. Jero Wayan. Wah. Mara ada menik nih saat ini. Kan, kan. Ah, ada menik nih sini. Menik sih, kalau menik lewat. Oh, menik lewat, pasti pes aja gitu ya. Tuh. Nah, pasti ulian sasal iraga itu doa ya. Ah, jani. Jani mabuat ajan asané nén kéné ada apa né, gimana lu? Kéné kena Jero. Nggih. Jero Ketut. Seumuran Jero Ketut. Ini pikul, Jero Ketut. Oh, Jero Ketut, Jero Ketut. Melah-melah, nyerita lah, Dam. Kéngkén, Dik. Cara di lemah, né, Kang. Oh, cara di lemah, né. Ah, di lemah. Nah, tuh, pengen magunan. Ya, pengen Ketut yang magelun, apa anak Jero Wayan, amun Tut Jero Rama, nah. Oh, nang ngirit panggung, konsep itu ya. Ya, ngirit nang, nah, ngirit Tut. Itu nah, pang raga adung ya. Oh. Ora ramo ajak mapanah. Oh, gitu, nah. Lego liang mesti kena ajak dua sudah, nah. Kena lanang, ya kena icang. Jani man ngatur ayah, bo udan iban kadén, sing ten man ngebat lima, di man ngebat lima, ha? Jak, oh, jak betul. So, supone to. Oh. Saking gending. Saking gending. Nah, ulian aab jagat sakadi mangkin sih kena. Ulian di pandemi ajak menona. Apa kenen malu, apa madan pandemi jak menona to. Nana yang sing ngerti. Menona sih nona. Apa to? Lo, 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 nona, lo, nona, lo, nona. Oh, lo, nona, ini dajan-dajan. Oh, dajan-dajan itu. Apa bilang bedik jani, jak orang lo nona. Nah, gelem sesek. Aduh, nak yo merago luh sing lo nona orang. Aduh, makané nak merago wani orang pandemi. Apa to pandemi to? Coba, kurangnya to nona. Wah, sing yo masuk mah ya ada dua to gitu. Oh, makanya ada I Wayan Covid gitu. Oh, lah sentana madan Wayan Covid. Oh, lah sentana madan Wayan Covid. Oh, coba lantas gitu. Ulian sing ida numur Wayan Covid, makanya terus nak kremasi gitu. Memang, memang lo. Nak kremasi itu nek matunggal, nek matunggal apa nak orang to? Lanang sing nawang. Nak matunggal orang apa langsung ke suami. Oh, sing artinya matunggal di setra adat raga to gitu. Oh, kena di setra adat matunggal. Bilang bedik, nak penyakit bawaan, orang Covid. Karena kita ada pang nang dia panjang yusa dia lah. Ah, astungkara, nah. Oh. Astungkara, suka dewek tua, kena tahu. Tuh, nah. Sakit pesu, sakit tuntu, tunggal lima, ento. Gitu, yang tunggal lima, ento, asam urat. Ah, apa, nemen cuma celek, nyak nem boleh, gitu. Gitu, boleh. Yang sangka gitu, panjang, gitu. Ento, kapan-kapan. Oh, nah, nah, ini cara takon, nah. Ah. Asanang wajah baru jadi nih. Wajah baru, ento. Tenang, Jojo, nang sambil makuli nih atau raya? Hah? Nang sambil makuli atau raya? Raya apa? Ngerti, Nana? Nih, maksud jangan, nang sambil magaé nih, atau ngidol, maksud jangan. Magaé ngidol, nang apa ngaku raya nih? Oh, iya, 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 nang mun semetang so kilo. Baru panak, panak durhaka ini. Nah, ini bos. Tawang tuh, kéné suba nyentut ménreng suba maraga tuwa sing gitu. Hah? Tulun bungku, batis sing ngejer. Kuping ngomong, matos lamur, sampun nawang sing kenangan. Bang seneng merenang tegang betul. Nawang tegang betul. Tegang, tegang jadi tegang semen lah, gitu lah. Aduh, kena lah kalian. Nah, kamu untuk kalau dia berjepit mau betul. Ya, makan pandemi. Untuk, jadi boleh keluar, di Bali, sing ganti bidang ajeng gitu. Oh, gitu, bener. Sing ya mau bisa. Tuh, jadi apa sané kabeh? Hah? Langsung karo udah mau bisa nang anak mendak ajeng gitu. Jadi keras ngomong ini. Keras nih tukang ini, tukang ini, udah ini, ini. Tahu, tahu. Nah, kebak-kebak ceronang aja. Nah, main itu di tengah, nah, kebak-kebak. Maklum, nah, wong lanang tuwa kene to. Ping wong kerak-kerak, kéto, Nang. Gas kan. Pragina dadak. Oh, gas kan pragina dadak. Aduh, sangkan manah subakti ngenanang jak Ketut. Oh. Mangda ida ja polih manten masolah, ida masolah. Masolah napa pertiwi? Mangda puput. Ayah-ayah. Ayah-ayah puja wali. Puput nogér. Ini maduné, Tut. Ya. Buat minartin nanang lamun jani ngelur-ngelur peragan Ketut uli di pasaréan. Gitu. Oh, sing kéto pang bener, né jani ada apa to, Nang? Pakaian tata. Unduk, unduk ida sesuunan iraga Ida Betara Sang Rama Déwa. Mulané nyeneng ring Ayodhyapura. Patut. Mapaica titah kén Nanang. Nah, titah itu pang tiang sasuning apa, Nang? Yan cuma jagat jani dini di Ayodhyapura, nah suba né madan aman. Aman. Artiné perang suba sing ada. Artiné suba jani ke Ida sesuunan jani ngemecik kan. Mecik. Artiné, kénkén penanang orang negara itu sing gitu. Nggih. Banyak pamenang rahayu selamat. Tuh, jani pang ada titah jani uling di sesuunan iraga jak dua né, Sang Rama Déwa sing kéto, Nang. Betul. Titah, nah, apa, Nang? Pangkat apa, Nang? Ini malu. Ini jani orang kacau semua. Harus lewat.